Panchayat and Rural Development Scheme pen 2018 aningkan Minukur pen Rong Arak Ronghang Rongbong kacheleng atovar drain selamledet ajok Karbi Recho Boha along kepaleji atovarpi along kaphere meme anpinlo. Labangso atovar nanglitum kelang pen kepatiniji aphan tongsekot kachinidam-ikji aphan akesung dokok tahai. Bonta Karbi Anglong Live pen kepachetakpon labangso abirta angton pen karju nangli jongsi apor chipidam pulote nangli kachiniji aphan sungse. Athe labangso atovar konatne arongso Rongbot atovar along penle nanglitum aphan nangkevanpi lapuson amohor kali. Karbi kur pho arecho kedo adim mate Rong Arak Ronghang Rongbong pen Umaha alongri aroi Amlong Minukur adak kachelengpon labangso atovar. 2018 aningkan kaselampon Panchayat and Rural Development Scheme pen ilitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang anparta non abarim MLA Mansing Rongpi alanglitum long-e kesomponvek atovar la Rong Arak atovar henlo. Bonta labangso atovar non puta kapetang pameme asonsi theklonglo. Athe labangso atovar brick soling le kedenpon asai patanglo. Sita drain kaselam asai keklem kepalomkok ajok pining pen ningkan phli apor kachehelat nodakji angringsi klanglo. Kaselamponvek a-contractor mate ilitum angjir abang halaso apor ahut drain kaselamponji aphan pherangke atum aphan mo klempo pusi thirthlong alamthe pen kachechakpon do. Bonta aphi angno kaselamponji alamchak kachitengmedet ajok tovar abangke longle inglem phlim asonsi dokoklo. Pinpo arong aphan mesen atovar kaselampi bangso atovar nonke gari motor kachehelatji aphan e-ok chekom rom anlo. Bangso kesung pen asap bak akejok doji mene pura Badong rong asar atum son suri methang asai che-o pen labangso atovar selamponlo. Bangso ahut kethanpon ke labangso atovar council kachari akethe keding atum vangbom. Bonseta selamponpe pusi thanpon. Nelitum pini rong asar pen, Badong rong asar pensi klem chepidukponlo. Ladak arni kethe mate council along kachari anghoi kangni along atum labangso atovar ke helatbom ke di? Helatbom. Arni abang to bang, theklong bang, seta langle klemkle. Lapuson Badong rong asar atum pen pherangke atum aphan kepachinipon ateng pulote labangso atovar mate jasemet Rong Arak along kedo Arnam pharo atum aphan kamatha tong thekthe asonsi manlo. Rongphar Synod pen Karbi Anglong Live aphan labangso atovar aputhak tongsekot pen drain kaselampon daprangji aphan non kacharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Doctor Sir Tuliram Ronghang aphan nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak pen nangchiningri alam pu-anlo. Ningkan 2018 aningkan Ronghang Rongbong pen ha Minukur laso adak atovar klemlo, bisame aklong an ke tiar-etlo ma la drain ka tiar tangte, tiar jide pen ajok ma non tovar kedo kedam jisur adak longlo, amat ali abang ke hin kedo kedam aphan gari motor aphan sunghoilo. Lasi puthot laso kapachiklem thuji aphan, lasi nangli Sir Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nangtum, nelitum Ronghang Rongbong ahin pen. Ahok alam abangke pinpo atum aphan panonglor atovar jongsi labangso kesung pen kepajokpon derbom pulote ilitum a-Karbi Recho aphan ta man peng kave mandetpo. Athe Rong Arak along kedo Arnam pharo atum aso asu jutdet pen bisar kepangrengji aphansi ladak Rong Arak along an kevang binong. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.